Witajcie! Oto znów moja kochana babcia. Uwielbiam patrzeć jak ona je, dlatego wziąłem ją na dywan i dałam jej jedzonko. O! Wracaj to jedzonko. No chodź, Dinuś. No chodź. Będziesz w telewizji. No chodź. No patrz. No tak, ten się oczywiście ładuje na mnie. A króliczek sobie nie zwraca uwagi na to. Trzeba być jednak w kadrze. To jest ogółem filmik babci, dlatego Dingo nie powinien tu być, nie? Czemu ona mnie gryzie? O, moje kapcie, wii! On mnie nie zjedz. A ty, Dinuś, wiem, fajnie, że mnie ogrywasz, ale idź sobie. Królika. Babcia? Babcia? Papunia. No tak, do swojej klateczki do sianka chcę. Albo lepiej do jedzonka. Czy gdzie? O matka. A gdzie wlazła? Gdyby klatka była otwarta, to ona z łatwością by wskoczyła tam. Ale nie będę otwierać, bo jeszcze sobie coś zrobi. Zahacza o coś łapką czy coś i psz. No ale nie ryzykować. Fawcią. Nie, tu nie ma nic dla ciebie. O. Nie. No tak, ona oczywiście już tam jest. Zawsze tam włazi. A kto to kopie? Czekajcie. O. To co mam? O, sama już tam zwiała. No, wie, że tu jest bezpieczniejsza. Jeszcze nigdy nie zrobiła mi babka na dywanie. To jest grzeczny króliczek. O, nie, tylko nie pod łóżko, bo później trudno jest ją wyciągnąć. Kolejne 5 minut z babcią chyba wam wystarczy. To pa! Dinuś też się żegna. Dinuś!